Jamai en Auvèrnha n'esposeriam ma filha, jamai en Auvèrnha ne'n seriam mon filha, jamai en Auvèrnha n'esposeriam ma filha, jamai en Auvèrnha ne'n seriam mon filha. Fasiam de velhadas, per exemple, quand parlem de la chastanha aquí, e ben, dins un quartièr. Alors, anèrem faire la rostida vei Dodon, per exemple, o anèrem la faire vei Rico, qu'èra l'ocasion mai de beure un còp, en mème temps, perque lo vin èra pas volontat dins totes los ostaus, quoi. E fasiam la rostida, e quand chantava, e contavan de... De qué se chantava? Ah, mas qu'èra de chançons un pauc en patoès de vei nosautres. Te sovenes un pauc d'aquò? Ah non, mais i a ben de chançons que me sovene de quauqu'una, mais de quand i a que chantavan un pauc, mas chantavan quauque coplet, qu'èra un pauc pourrit que una chançon bien dita. Mais ieu ne'n sabe, ieu ne sabe quauqu'una, quoi, e mais quand même, qu'èra quauqua petita chançon, n'i a pas de terrible, mais fait qu'èra un pauc de complenta, qu'èra pas tròp de sens de chançon, parce que n'i a que fasián de complenta quand i a agut un evenament, per exemple. Alors, se chantava de çò qu'èra arribat, mais qu'èra pas talament bien dit, un accident qu'èra arribat, un viòl que li a agut, de trucs coma aquò. E aquò en patoès o? Ben, oui, ben, n'i a qu'èran en francés, quand même, aquò d'aquí, coma aquò. Mais ici, quand chantavan, chantavan la borrèia, chantavan per dançar en patoès, la borrèia d'Auvèrnha, la borrèia vai bien, vai bien quand sèm quatre, vai mei quand sèm sièis. Per bien la dançar, viva la Lemosina, per bien la chantar, viva la Lemosina, per bien la dançar, viva los Auvernhats. Jamai en Auvèrnha n'esposeriam ma filha, jamai en Auvèrnha ne'n seriam mon filha. I a de frasas diferentas, i a, puèi, i a lo que qu'èra un pauc mai lo piquet. Teissó tira l'araire, lebró tira lo jot, t'ai achatat, te vòle pas vendre, t'ai achatat, te vòle gardar, teissó tira l'araire, lebró tira lo jot. Teissó e lebró, qu'èra lo nom dau buòu. Alors, qu'èra un pauc de petitas chançons coma aquò. Puèi n'i a que chantavan de chançons en francés, mon père mai èra un pauc chantaire coma aquò. E puèi los esclòps, fasiam petar los esclòps, que, oui, que quand anam dançar, chau que pete sobre. E oui, que petava aquí la borrèia. Sai pas si aquò va marchar aquí. E los òmes, las femnas tanben? Ah oui, oui, d'acòrd, la fasián, la, parce que dins la borrèia, i a aquela que fan la borrèia, n'an pas faire la borrèia en valsa, en se tenent, mais i a la borrèia que n'an pas la faire en promenent, en changent, e en changent de posicion, quoi. E alors, puèi chasque país la fasiá, que èran pas tot a fait l'Auvèrnha, d'autres, mais l'Auvèrnha qu'èra una vesina, que lo Velai. E chasque lo dançaire, totes èran pas de chefs dançaires, mais s'amusavan, sauta que sauta, ne'n compren pas lo son. N'i a que li metián de fèrre, e n'i a que, per dire que se sabèssion pas tan vite, li metián de, coma una semèla de cuèr, coma de las autras chaussures. E n'i a que cantèron nòu lo primièr còp, cantèron, cantèron, cantèron nòu, costèron, costèron, costèron 9 sòus. Èron de fraisse, èron de fraisse, èron de fraisse, mos esclòps. Cantèron, cantèron, cantèron nòu, costèron, costèron, costèron 9 sòus. E casa la fèira, casa la fèira, casa la fèira, qu'achatère mos esclòps. E chantavan de chançons coma aquò, e alors, que fasián la borrèia amb aquela petita chançon. Se contentavan de pas gaire, quand même. Quauques-uns qu'èran de bons dançaires. Ah oui, si, n'i a toujours quauques-uns qu'èran un pauc melhors, coma toujours, n'i a qu'èran mai melhors. Mais enfin, qu'èra pas de concours, quand, per exemple, n'i a un cople que dançava bien, e ben, lo monde lo regardavan, perque dançava mai que los autres. Coma uèi, quand, surtot dins un petit vilatge, que i a pas tant de monde que dins una bèla vila, e ben, ah, quand lo monde regardava, ja coma dançan bien, las danças de ièr, qu'es un pauc parièr, n'i a que sabon faire lo Madison, que sabon pas lo faire, d'autres. E n'i a que sabon bien dançar lo rock, d'autres sabon pas dançar, n'i a que sabon bien dançar, e oui, las danças espanhòlas, n'i a que sabon bien las dançar, d'autres pas bien, quoi. Mais enfin, lo monde per s'amusar, qu'èra s'amusar, puèi. Dançavan la borrèia, qu'èra a l'ocasion d'una fèsta, si qu'èra una fèsta que se fasiá l'après-dinar, pinasses e de salams, si qu'èra la fèsta de velhada, per exemple, n'i a qui tanben, coma parlàvem tot ara, quand fasiam una rostida de chastanha, n'i a totjorn quauqu'un que, n'i a quauqu'un qu'èra un pauc mai portat per s'amusar, n'i a totjorn de mai amusaires. E pièi n'i a sovent l'ostau coma èra, parce que i a d'ostaus que n'an se rencontrat, mès l'ostau èra pas bèu, alòrs ne'n podiam pas tròp faire, mès si qu'èra un ostau que li aviá un pauc mai de plaça, una pèça un pauc pus bèla, e que li aviá que amont de s'amusar, e alòrs, tot d'un còp que portiá, e ací fasiam una borrèia, e que portiá de còps de pas gaire, quoi. E d'autres còps se dançava pas gaire, mès enfin, que se fasiá un pauc, que lo monde s'amusavan. E dins aquesta pèça i aviá la plaça. Ah, mès aicí, mès nautres quand dançavam aicí, qu'èra lo bal, qu'èra comercial aicí, aicí. Mès quand même après, aicí, quand començava de rèsser de, ieu parle gaireben d'un pauc pus joine, mès qu'èra de dança un pauc modèrna, quand començava de rèsser, fasiam dejà la samba, aicí, dejà qu'èra de dança un pauc novèla. La samba qu'èra novèu, qu'èra devèrs nosautres, quand i aviá la samba. E, parce que aicí, devèrs nosautres, qu'èra la borrèia, mès qu'èra la dança, o la marcha, o la java, e qu'èra pas de rock, de cha-cha-cha, de Madison o de besonh coma aquò, que fa un progrès quand même la dança e la musica, qu'èra quand même surtot la valsa, parce que la valsa qu'èra una abituda, lo monde sabiá valsar, alors que uèi dins la joinessa qu'es pas la dança que prefèron. E, ben, la java, tot lo monde sabiá la faire, la java. E sobre l'èr de la chançon de una partie de pétanque, qu'èra de chançons coma aquò, qu'èra, o una marcha, alors, qu'èra un pauc de besonh un pauc simple quand même, coma èran pas anats faire a l'escòla de musica ni a l'escòla de dança, qu'èra un pauc la tradicion de una generacion a una autra, mès en restent totjorn un pauc dins l'ancien temps. Ben, n'i a que fasián qu'èra de mai esportif e dançavan la palha cortina. Mès la palha cortina, qu'es una dança complicada. Chau se metre gaireben lo ginolh baissat gaireben assetat per tèrra, e ieu podiá pus o faire ara a 80 ans, e n'an dançat. Pour danser la paille courtine, faut avoir le pied dégagé et la bourse bien garnie et le ventre bien curé. Mès èran gaireben lo cul per tèrra aquí, comme ça. Alors que d'aquí, quand tenián, e qu'èra de monde qu'èran soples, que sabián dançar, alors fai-nos un pauc una palha cortina, qu'èra, s'amusavan de pas gaire lo monde, e coma n'i a totjorn un qu'èra un pauc mai assortit que los autres, e ben, n'en profitava un pauc de o faire, mès enfin, qu'èra un pauc, que se fasiá un dimenge, que se fasiá quand i a, coma disián, la fèsta votiva, quand i a una velhada organizada de còps que i a, e tanben o fasián quand te parlavan de tot ara, una tuada de colhon, per exemple, e suivant lo monde que li, perque qu'èra pas totjorn lo mème monde, quoi. N'i a qu'èran mai amusaires que d'autres. N'i a qu'èra de familha que qu'èra mai de uèu. Alors, o d'autres, n'i a que de gamens. Alors, quand on fasiá contar de blagas ai gamens, que dependiá un pauc de la societat que li a, quoi, del monde que li a. Ah, mès amavan quand même de viure, lo monde. E mème que si èran pas bien riches, e sabián se distraire, mès çò qu'avián. E se contentavan de gaire, mès amavan de rèsser contents quand même, amai que lo trabalh los teniá, èra pas tot, qu'èra de trabalh penible dins nòstres país. Alors, quand te podián un pauc se de beure un petit còp e s'amusar un pauc, ben, o amavan quand même. E pièi, qu'èra d'ocasion mai de se far de coneissenças, n'i a los joines e las joinetas, alors, eh oui, n'i a qui tanben anavan faire un torn de fòra. E çò que volián faire, volián pas que tot lo monde veguèsse. Ah, mès los joines de ièr an rien inventat.